Pás mak sentimentu. Dezeju ba pás nu'udar fundamentál no naturál iha ema ida-idak nia laran. Mensajen ne'e fó sai ona iha sékulu hirak liubá. Saida mak ó buka, iha kedas ona ó-nia laran. Se ó buka pás, ó sei la hetan iha fatin sira seluk. Pás nu'udar sentimentu ne'ebé kle'an, ne'ebé ema ida-idak iha ona. Buat ne'ebé ha'u koko atu ko'alia mak pás ida ne'ebé fundamentál eziste hamutuk ho ema ida-idak nia laran. Deskobre ba, esplora ba, sente ba. Pás ba ema hotu.